agradezco infinitamente a la asociación esta que está empleando muchísimo. Ya tengo varios tiempo de conocerme con el doctor Lerlis, que casualmente nos habíamos encontrado hace 4 años atrás en un encuentro también así de esta naturaleza. Y de aquí empezamos a construir una relación amistad y le conté de que yo de tanto en tanto escribo. Escribo algunos poemas. Y ahora quiero leerles una que tiene mucha significación para mí. Yo soy de Carapeguá, de ahí cerca de Paraguay, y cerca justamente del lago Lucuá, donde se caña ahí en Cuá. Y lo primero que yo estuve en el exilio, 20 años. Estuve primero en la Argentina, 4 años, y después a Suiza, en Europa. Y hasta que se cambió el régimen, el mal gobierno, y pude volver a mi patria. Entonces, la primera cosa que quise hacer es escribir una romanza para mi pueblo, Romanza a Carapeguá. Ese pueblo donde yo crecí, donde aprendí las primeras palabras, las primeras letras, con un tío que era mi maestro, Manuel Rojas. Bien, aquí entonces le voy a leer. Apenas llevo, compongo esta poesía dedicada a Carapeguá y a los carapegueños, al noveno departamento y al Paraguay entero. Porque esa situación que se plantea aquí se repite en diferentes lugares y con el mismo contenido. Romanza a Carapeguá. Fragancia de selva y rumor de rocío anuncian tu aurora. Las aves canoras te traen serenatas en Carapeguá. Arpegios nativos desgranan las cuerdas de arpas sonoras. Llenan tu alborada de bellos acordes de Mundal Jamuar. Eres tú mi tierra, la materna arcilla que me diera nombre, y es horizonte destino al aleado por el padre. Canto tu esperanza, tu sueño ancestral por venir latente, que esa antorcha ardiente fue de tu entraña tan dereza fe. Guarda polvos blancos, es decir, Guarda polos blancos de líneas purezas surcan tus caminos. Palpita el destino de niños que traen poética. Tus jóvenes cantan su pasión de patria al son de tu himno y gritan del alma que reina en tu pueblo Pete Coyo y Cú. Hermosas vestales, hacen de sus casas templo del trabajo. Que aquello que dejen de su casa. Con manos de hadas teje tu progreso sobre el tutelar y al hombro el polví, los hombres antiguos abren los campos, cual nuevos fenicios no tienen fronteras para viajar. El hombre del campo empuña soberbio asadas y machetes, sus yuntas de bueyes uncido al arado o en pujuitapé. Al recio varón le sirve otro mate su amada campestre, y la reina terrestre le dice encantada, mi Antonio Baez. Con esta romanza de blanco jazmín sobre el pentagrama, te entrego mi canto en un ramillete de Tehuacaná, que un futuro cierto te debe a la cumbre con una diadema, fruto del trabajo y el sol que atesora se cae de hoy.